O yan po mga kapatid, mga ka-Scorpio. Oras na naman para maglagalag. Grind. Samahan niyo po ako sa pag-meet sa mga kasama kong Bicolano motovloggers ngayong araw na ito. Ngayong linggo po. Tara po, samahan niyo pa ako. Maya po ulit. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me, we meant to be. Yeah, Word Records, DMV Rap. Yeah. Motovlogger, sa laro gabus, pati mga rider, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovlogger, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga kios, sining grupong ini, pausbungon padagos. BMB, Bicolano yan gabus, puon sa puon, magkayon ng iribahan. Bicol Motovlogger, maugmang kaibahan, maparides, manovlog, basta ibong maambag, mayong pinipili, basta ibong madagdag. Gabos para kita mag-asenso. Araw talaga kaya ng mga Bicolano. Bicol Motovlogger, ikukurahaw ko. BMB, mabuhay gabos ka mo. Tara madyan lang kita, gabos magsalina. Maski magsain, iribahan lang kita. Dahil pwede ang boring, dapat maugma. Sararo kitang gabos, iribahan lang sana. Tigdi sa Bicol, dahil pwedeng mamundo. Basta ang grupo ta, gabos dapat sararo. Mapagamusor o norte, basta Pilipino. Tigdi sa muya, pwede ka magsali. BMB, Bicol Motovlogger, sararo gabus, pati mga rider, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovlogger, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga kios, sining grupong ini, pausbungon padagos. BMB, Bicolano yan gabus, kanya-kanya ang hilig, maski magsain pag nakajaming mo gabus, daig ka mo mabibitin. Uyan na ang mga vlogger, pati ang mga rapper, daiman mapahuri, pati ang mga riders. Sige jamming lang kita hanggang maugma, maski sain magduman, basta kaibahan ka. Surubahan, iribahan, magkayunon talaga. Daig ka pababayaan pag igwang problema ka. Pag sinabing BMB, puro may talento, maura din sa sili. Mga Bicolano, daig ko papadaog talaga ang BMB. Bicol Motovlogger, panghabang buhay. Yan guys, mga kapatid, mga ka-Scorpio, nandito na tayo sa M Plaza.
kung saan yung pinaka meeting place ng aming EV, Bicolano Motovloggers. So nandito na po yung iba nating mga kasamaan at naghintay pa rin tayo sa mga iba pa nating mga BMV. So pakita ko po yung grupo natin. So yan mo mga kapatid, medyo muulan kasi. So naghintay pa tayo sa mga iba pa natin kasamang BMV, Bicolano Motovloggers. So maya maya po ulit mga kapatid, mga ka-Scorpio. Bicol Motovloggers, tatabangan ng gabus-gabus ng mga tios. Ini grupong ini, pausbungon padagos. BMV, Bicolano yan gabus. Yeah, Wardu, Ward Records, BMV Rap. Yeah, yeah. BMV, Bicol Motovlogger, sa laro gabus, pati mga rider, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMV, Bicol Motovlogger, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga tios. Sining grupong ini, pausbungon padagos. BMV, Bicolano yan gabus. Puon sa puon, magkayo ng iribahan. Bicol Motovlogger, maugmang kaibahan. Maparides, manovlog, basta ibong maambag. Mayong pinipili, basta ibong madagdag. Suportado ang gabos, para kita mag-asenso. Araw talaga kaya ng mga Bicolano. Bicol Motovlogger, ikukurahaw ko. BMV, mabuhay gabos gamo. Tara madyan na kita, gabos magsalina. Maski magsain, iribahan lang kita. Dahil pwede ang boring, dapat maugma. Sararo kitang gabos, iribahan lang sana. Tigdi sa Bicol, dahil pwedeng mamundo. Basta ang grupo gabos dapat sararo. Mapagamusor o norte, basta Pilipino. Tigdi sa muya, pwede ka magsali. BMV, Bicol Motovlogger, sararo gabos, pati mga rider, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMV, Bicol Motovlogger, sa tabangan ng gabos-gabos ng mga tios. Sining grupong ini, pausbungon padagos. BMV, Bicolano yan gabos. Uwi na po tayo mga kapatid, mga ka-Scorpio. At tapos na ating EV meeting with BMV Motovloggers. At marami tayong na-meet na mga motovloggers. At salamat sa pagkakataon. Na-meet natin sila. Grabe, first time ko sa BMV. Yan po mga na-meet natin ngayon sa sa ating BMV. Ang dami namin. Dami umatin. So thank God that hindi na muulan pa uwi ngayon. So natapos na yung ating EV meeting. Mga kapwa natin motovloggers sa Bicol region, no? So yung iba hindi po natin nakasama dahil mayroon silang mga naunang commitments, kaya hindi po sila naka-attend sa ating EV meeting ngayong araw ng Sunday, July 3, 2022. Pero marami-rami rin po kaming nakapag-attend. Thank you. So hanggang dito na lang po mga kapatid, mga ka-Scorpio. Salamat ulit sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel, Scorpio 16. Ingat po tayo lahat lagi. Sundin po natin lagi ang minimum health standard protocol ng ating gobyerno para maprotektahan ang ating kalusugan. And God bless us all po. Mabalos po. See you on my next video. Bye-bye. Babush. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Scorpio 16 signing out.